Mitä sä teit? Kaa minema. Mine häbene kuskil eestlasi või midagi. Ise mängid Soome filmis sitab ja... Ta varem lõin ikka räme paljune. Ta pani ikka julmune. Ma praktiselt iga päev lõin ja tavaliselt mällaritsene. Estonia lendus katus nii täiega ära, et hakkasin lihtsalt mõjutsin üks aal kõik ära rees. This is Estonia. Shoot, kill, run, have fun. Kill everyone! Welcome to Estonia.